Kuao, ko tēnei ngeru pōrangi nei tō tātou nei toa ka whakaora i a tātou? Kaua e pātai mai me pēhea, engari mai rā nō taku mōhio. Me whakarite tātou kia tuku awe atu, kia horo! Kua tiaki rawa au i aku awe mai rānō, engari, kua tae te wā kia tuku atu ki a Kuao kia ekea rawatia tēnei. Koutou mā, tukua ō koutou awe katoa ki a Kuao! Ināianei te kaha, kei te tātari koe ki te aha? Me tuku mai i ngā awe ki au, me ērā awe katoa e kore rawa au e patua. Ka toa ko au, e kore rawa e taea e Kūao te whakamahi tika. Ehara koe e te mea ka korerotia e te kupu poropiti te kaha. Me tukua o awe ki a Kūao ināi tonu nei. He pōrangi katoa tēnei. E tā, kei te pai rānei koe? Ko au tonu te tino toa. Whakapono mai! Kua puta mai he toa, ko wai hoki tō ingoa? Ka karangahia ko Kuao te tōtohua e ngā kupu poropiti. Ha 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 ha! Ka whakapono atu koutou ki te pakiwaitara rorirori mā, kāore ō pūkenga, kore kau ō awe. Kua pau katoa te kaha, kua tae rā tātou ki te mutunga. Ko wai tēnei? He paihamu? Kāre i te pai ngā paihamu ki a au. Te wero o te upoko hana! Koia te awe rā e kore e taea. Nā wai hoki i whakaaro i te mōhio a Mere ki te wero o te upoko hono. He ngaro katoa tērā awe i taku whānau i ngā tau kua hīpa atu nei. Māringanui tātou i a ia, nē? Engari, tērā pea ehara i te waimarie te take i konei ia.